Nina Ramdini, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité de Dimanche Politique. Mo ti voudre reprann enn tit d'enn gran sante reggae, Le pays va mal, à ce point-là. Ben, c'est pire que ce point-là. Mo krwar nou'nn travers enn pwin de non-retour pandan enn laps de tan. Si nou pa repran le desi ase rapidman, nou pou gagn ankor, ankor plis de mor e de soufrans. E sa, se inadmisib, se pa normal ki nou'nn ariv sa pwin la. Nou'nn gagn 2 zan pou nou kapav prepare. E sa inn tom lor nou, koumadir bann pei an Erop kan zot ti gagn problem an mars, avril lane dernier. Koumsi nou pa'nn aprann, pa ti ena enn learning curve, pardon, curve. HS enn kou de masu lor nou. Ti dir nou, bon, nou bizin vaksine, pe fer vaksine, ena landrwa kot ou oblize vaksine, va dir ou rant dan enn restoran mintnan, ou bizin mont ou kart de vaksinasion, le pass vaksinal, me kan ou get sa kantite mor dimoun la, pe panse ke le vaksin, li pa'nn preske servi a rien. Ah, si, si, si. Ah, non, non. Moi, en tant que scientiste, en tant que pharmacien, en tant que personne qui croit dans la science et dans les vaccins, mo pa kapav dir li pa'nn servi nanye. Sa, mo pou kapav lager ki li'nn servi. Le problème avec la vaccination, c'est que ça a été fait très, très rapidement. Ena de kalite de teknik. Nou'nn servi enn teknik messager RNA et la technique habituelle, c'est-à-dire ou pran enn bout viris la, nou atenue li e nou fer nou lekor konbat li. Dakor? Mintnan, le sel sousi ki nou ena, se ki petet nou pa'nn komann sifizaman an avans pou gagn sa vaksin ki le Graal, kouma zot dir, le Pfizer. Bon, mintnan nou pe gagn li, me enn pe tar petet. Me nou pou kanmem servi li kom booster. Se deza bien. Nou ena plizier kategori de vaksin. Tou sa bann vaksin la, letan zot fabrike, ou kone ena plizier faz de klinik pou fer enn medikaman ou enn vaksin. Le mRNA ti deza koumans fer laresers kan zot ti fer sida, le viris du sida. Donk, zot ti bien avanse. E li'nn sorti ase rapidman parski zot deza ena sa ti lavans la. Bann lezot, zot koumans a zero. Donk, seki ve dir ki zot koumans fabrik sa vaksin la. Malerezman, ena bann pei, mo sipoze ki bann vaksin la pa osi efikas an kantite de fabrikasion dantikor dan nou lekor. Alor la osi, ena enn bemol, parski ena bann dimoun, sa depann de la personn, du physique et de la physiologie de la personne. Mwa, mo kapav reazir par rapor a enn vaksin, mo gagn 95 %, me ou, ou kapav pe gagn zis 60 %. Donk, zot fer enn mwayenn. E se vre ki ena bann vaksin plis efisian, plis efikas. Me kan mo get parey kouma Lotris. Wi. La pe ferme, mo trouv Lalmagn pe ferme. Nou trouv nou bann vwazin La Réunion, lasitiasion inn agrave alor ki zot ti lor enn trend pe ver enn sort de kriz. Alor, e nou bizin enpe, nou deza inkie. Nou, wi, nou kapav poz nou enn kestion, deza. Me la ou mo krwar ki bann pei plis kom Lafrans, et cetera, zot fer le pass vaksinal. Setadir ki zot pa'nn zis, parski mo krwar bann pei ki ou'nn dir la, zot pa'nn boukou vaksine. Wi, Lotris bien vaksine. Wi, Lotris. La Réunion osi, zot bien, zot vaksine. Zot vaksine pa mal. Me La Réunion, zot pa'nn fer okenn lockdown. Nou, nou kontrol li. Se pou sa le lockdown, non, nou revinn lor vaksinasion. Bann pei ki'nn fer bann pass vaksinal, ena boukou pei, mem Lamerik, ena boukou kontre ki'nn fer li. Donk, mo krwar ki nou, malerezman, avek sa pandemi la, ena trial and error. Nou rann nou kont ki mintnan, sa bann pei ki'nn fer sa bann vaksin la, petet, efektivman, zot inn ariv zot to dantikor le pli feb e finn ena de nouvo kontaminasion avek le Delta. Il faut pas oublier que le Delta ki rant an ze, se enn varian tre, tre, tre kontazie, hein. Se pa 8 a 10 fwa plis. Donk, tou dimoun a ete pri de kour. Si pa ti ena sa Delta la, posibleman, nou ti pe al ver enn lafin ou li ti kapav vinn enn epidemi e ne pli enn pandemi. Kom zot kone, pandemi, savedir ki li existe lor sink kontinan. E epidemi, li kapav zis dan kelke rezion, kelke pei. Donk, mo panse ki dan sa bann pei kom Lotris e tousala, zot pa'nn ase rapidman fer le trwaziem doz. E se move nou dir trwaziem doz, nou bizin dir rapel. Pa bizin bliye ki tou vaksin ena enn rapel. Ke se swa tetanos, ke se swa le BCG ou bann lezot vaksin. Me zeneralman, sa bann vaksin la, ou fer li apre kan ou sorti lekol primer, ou pe rant dan kolez. Wi. Me pa 6 mwa, pa 6 mwa, 5 mwa apre avoir fer enn vaksin. Me mo'nn deza explike ki nou ena bann selil de memwar. Sa bann selil de memwar la, li kapav rekonet e konbat li. E la ou, mo pou repete, le varian Delta ki vinn zwe troublefet. Parski si pa ti ena sa varian Delta la, mo panse nou ti pou kapav omwin redwir sa epidemi la, sa pandemi la. Set semenn si la, Moris inn touse par lamor de 85 personn. 45 a 46 avan, 42, le sif fatidik de 100, ou panse nou pe atenn li la, parski... Ah wi. Se kler. Se kler ki fer. Parski nou Premie Minis inn dir nou ki sa ki nou gagne la, sete akoz nou bann konze piblik, tou dimoun al lamer, inn promne, inn kontazion, enn lor lot. E parey pou bis, tou dimoun, zot dir, zot lor sa bann zistwar bis la, me il y a pas que ça. Tou dimoun, nou ti ena enn santiman de sekirite avek nou vaksinasion, parski inn dir nou, sel solision se vaksinasion, e se fo, se pa vre. E mwa, mo'nn archi dir ki zame sel vaksinasion se sel solision, sel solision. Vaksinasion, sel solision. Donk, ki'nn arive? Answit a sa bann dimoun ki'nn kotway zot dan bann lie piblik, le premie, 2, 4, e wikenn avan, wikenn apre, se la, set semenn la ki nou pou gagn li, 10 zour apre. Parski linkibasion, se ant 6 zour e 12 zour. La, nou pou gagn li. E dayer, laprev, mo panse ki sa let ki nou'nn ekrir lanbasadris de Frans la, pou rapidman gagn oksizenn, me mo pa konpran ki zis pou 2 zour ki nou pe dimande, nou bizin demann pou plis, parski nou pou vreman gagn problem. Konfizion, hein. Ena vreman enn konfizion lor sa let la, lor sa let 2 zour. Mwa, mo ena linpresion ki sa 20 tonn la, li servi zis pou 2 zour. Me se ekri dan lalet ke le 20 tonn, se pou 2 zour. Donk, bizin ranplas sa 20 tonn la. Me se pou sa, ti Kan li fini, ki nou fer? Me bizin reale, barakuda, real promne, vini. Parski li pa posib, li pa posib ki lasemenn si mo pran, eskiz mwa, madam Ramdhany, si mo pran le bato, li pran sa enn demi zourne pou li al La Réunion, bizin debark tank la, ranpli li, pa kone dan ki landrwa li pou ale La Réunion, be rezervwar fini. Se o por. Air Liquide o por. Ah, dizon, li dan enn infrastriktir portwer, ena enn minimum, savedir ki nou bizin omwin trwa rezervwar ki pe sirkile, enn ki dan lopital pe travay, enn ki lor bato, e enn pe ranpli, nou pou ale pandan enn sik. Anfin, mwa, vi ki mo travay Air Liquide, mo kone ki zot ena bann bidon ranpli, zot ena li fer stok. Donk, se zis ranpli, revini, pran bann lezot bidon, ramene. Se pa pou al ranpli, pou revini, pou pran letan. Me mo pa konpran kifer zot pe demann zis 20 tonn. Eski zot panse ki nou pou gagn vreman enn pik tre raprose e ki, mo pa enn epidemiolozis, mo pa kapav reponn bann kestion koumsa. Mo kone ou enn siantifik, ou enn farmasienn de formasion. Dan sa let la, kot enn reanimater senior e enn infirmier reanimatris. Ki zot rol ete dan enn pandemi, dan enn servis kot Non, me sa, se kler, se enn ave ki nou ICU e malad, est en danger. Savedir ki zot bizin vinn explike kouma pou intib enn dimoun pou met sa respirater. Parski ena bann sekel, bann Non, non, me deza bizin kone kouma pou fer li. Petet ki ena bann dimoun ki ti konn fer li, me malerezman zot malad e ki zot an izolman, et cetera. Donk, zot rann zot kont ki nou pena petet enn staff de relais. E ki sa staff de relais la bizin form zot. Se bien ekri dan lalet, se pou laformasion. Donk, se zot rol. Enn reanimater, mwa, mo ena de trwa kamarad ki reanimater, zot rol, se reanim enn dimoun. Savedir, se le dernie ranpar ki avan dimoun mor. E nou ena lasans kapav met enn respirater artifisiel. Donk, me selman, fode ou konn teknik la, fode ou konn kouma pou fer li. Si li mal fer, nou kapav gagn bann lezot problem kom septisemi, et cetera. Donk, mo panse se la, se sa zot job. Dernie kestion, se lalet ki nou trouve, ki pibliye dan plizier rezo sosio, bann zourno. Ena lodit osi. Wi. Lakestion lodit la, li interpel ou? Lodit, li'nn dir ki nou bizin fer sa 6 zour. Donk, zot pou vini. Alor, mo pans pa ke se sera le medsin reanimater, hein. Mo sipoze pou ena enn lot lekip ki pe demande pou vinn fer lodit. Normalman, nou fer lodit lor enn zafer ki'nn deza pase, hein, ki nou bizin vinn gete. Me se enn globalite sa. Enn lodit dan enn servis, nou bizin get depi A a Z, setadir avek ki prodwi nou pe netway lesol, avek ki materyel nou pe servi, ki stok nou ena kom medikaman, kouma nou pe administre bann medikaman. Donk, lodit, se enn zafer global. Donk, lodit, mo panse zot pe vinn fer li pou gete si zot pe bien fer. Parski si nou pe gagn otan mor, zot petet panse ki nou ena enn problem kikpar, enn defisians, e ki nou bizin rekadre nou servis de ICU. Permet mwa, toutaler dan konferans de pres, nou demann a enn trev politik. Eski ou panse nou kapav fer enn trev politik kan ena enn size ki fer omwin trwa private notice question? Wi, bien sir. Latrev politik, se pa neseserman ke o parlman. Sa pe et fe an deor e dayer, se sere swetab. Enn trev politik, kifer mo pe demann sa? Parski vreman, kom nou koumans linterview, dir le size va mal, tre mal, zame nou gagn enn sitiasion kom nou gagne. Se unprecedented. Donk, nou kapav, si nou anvi. Kan mo pe dir trev politik, setadir ki lopozision pe tann lame pou ede, ke se swa parlmanter e extra-parlmanter kom nou. Mwa, mo dakor pou vinn ede avek peti lexperyans ki mo ena. Mo kapav met an kontak bann dimoun. Mo kapav fer, mem si li minim. Se sa ki mo pe dir trev politik. Politik, savedir, se pa enn trev o nivo de la politik politikay. Se enn trev ant le politisien, ant se de lopozision, parlmanter, extra-parlmanter, e le gouvernman. Donk, se sa ki mo pe dir. Zis sur sa size la, zis sur la, sur ce sujet. La sortie de crise. La sortie de crise. E la, mo panse ki inanimman, gouvernman bizin tir so ego, bizin rann li kont ki lepep pe demann sa. Lepep pe nek rod informasion adrwat, agos, lor Facebook, dan bann media, atraver ou paz. Nou nek pe rod bann informasion. Kifer? Parski nou pa pe gagn li depi lao. Ou seki nou pe gagne, nou pa pe krwar. Me touletan, to ena enn kominike sorti, dir sa ena 819 000 dimoun inn gagn premie doz, 800 000 inn gagne, konbien dimoun inn gagne, ena so asinptom. Ziska mintnan, ziska tou dernierman, apartir depi kelke zour, nou pe kone konbien dimoun inn fer, ki'nn rant dan INP, ki'nn geri, et cetera. Pi seki fer, parlons de ka asinptomatik. Depi le debi, zot met sa. Mo touzour poz mwa lakestion, mo met li dan mo bann paz Facebook. Kifer, kouma zot konn bann dimoun asinptomatik? Eski se atraver tracing? Eski zot fer bann random testing? Eski zot al dan enn sipermarse, zot al dan enn biro, zot al dan enn kabine medikal? Kot zot ale pou gagn sa bann ka asinptomatik la? Se dan bann flo klinik, nou kone, se dan bann flo, ou al volonterman, ou santi ou nene pe koule, ou al dan flo klinik, bann teste ou, ou pozitif, me ou pena bann sign agrave de la maladi. Non, si ou al dan flo klinik, savedir ou deza ena bann sign. Asinptomatik, savedir san sinptom. Savedir, kom mwa la zordi, erezman mo pa gagn ni sintom ni Covid, tan mie, touch wood, touch mo latet. Me, donk mo asinptomatik. Mo kapav asinptomatik, pardon. Mo kapav asinptomatik. E se pou sa, bann dimoun ki ena kontak avek bann lezot dimoun, zot fer bann tes antizenn rapid. Ena bann tes ki, entre guillemets, tre bon, e ena bann tes pa bon. E la osi, ti bizin enn kontrol o nivo di gouvernman dan linportasion de tes. Parski ena bann dimoun ki konfonn, zot pe gagn per, zot inkie, zot traka, eski zot pe ena Covid, mem si zot pena sintom. Parski nou pa'nn aret dir zot ki san sintom, nou kapav ena li. Donk, zot fer sa bann tes la. Si nou ti gagn bann bon tes, si ti permet zis bann bon tes rant dan pei, pa difisil sa. Hein, ena zis avion ki amenn li, ena zis bato. Enn minister ena enn kontrol konple, enn kontrol konple lor sa bann soz la, lor sa bann inportasion, ke se swa medikaman ou de materyel medikal. Kifer? Kifer pa'nn les tou kalite rantre? Aster la, kan dimoun la li pe telefonn radio, li pe dir, "Be mo'nn rant lakaz, mo'nn fer enn tes, li negatif, mo panse mo'nn re an kontak avek kikenn, mo'nn al lopital, mo'nn fer tes PCR, oubien mo'nn al, sipa kot klinik, oubien kot ninport ki," anfin, dayer pa fer sa ninport kot sa. Nou fer tes PCR, nou pozitif. Me kifer tes negatif, antizenn ti negatif? Ena enn poursantaz de negativite kapav gagne, mem si nou pozitif. E se osi lor tes PCR, mind you. Pa zis lor bann antizenn. Nou kapav fer enn tes PCR, li negatif, me nou kanmem pozitif. Donk, se telman nouvo, se telman, kouma dir, trial and error. Se pa koumsi nou ena lasians infiz lor la. Nou bizin zer li, nou bizin ankadre li. E vwala. Eski ti bizin enn lockdown? Mwa, personelman, au jour du jour, mo panse ki enn lockdown, mo panse ki, si nou reflesi kom il fo, enn lockdown, se sere itil. Mintnan, nou bizin bann profesionel pou kapav zer le trik, fer enn odit, kone efektivman, zot bann epidemiolozis, bann dimoun ki fer sosiolozi, bann dimoun ki kone ki bizin fer, ki pa bizin fer. Parski nou trouve, kan nou fer lockdown, sa a ete tre, tre difisil de rekomanse, de fer bann touris vini, de fer montre ki nou kanmem an relatively safe. Donk, nou pa kapav mintnan, au jour le jour, nek dir, "Ale, nou fer enn lockdown." Li grav. Nou anvi, parski nou anvi koup sa senn de transmision la. Me zisteman, ena enn parti de lapopilasion, kan ou ekout sirman bann radio kan ou lamezon. Wi, ena kelke politisien. Ena bann dimoun, ena mem Dokter Ramgoolam ki pe demann enn lockdown de 2 semenn pou nou koup latransmision de... Mwa, mo pa pou angaz mwa lor la, parski ena sifizaman de profesionel, e se le gouvernman ki desid, li ena dimoun pou kapav ed li. E zisteman, laprev ki ou pe dir la, sakenn pe dir so kote, adrwat, agos. Si nou fer enn trev e ki tou dimoun asiz otour enn gran latab e ki nou koze, ki nou kapav fer, demann led bann konpetans lokal e a linternasional. Nou kapav, e bann dimoun ki deza pas dan sa bann sitiasion la. E il faut voir ki nou, nou enn lil. E il faut aller peut-être voir, peut-être aux Seychelles, peut-être à Maldives. Ale, ou dan pozision, met ou dan lapo du lider du Parti Travayis, le MMM, le Parti Travay, e le MMM, so bann alie, le PMSD, Reform Party, zot kont enn lockdown pou bann rezon ekonomik. Le Premie Minis ena enn lockdown. Pa pou ena trev la, pou ena enn clash. Non. Donk latrev, li tre difisil parski les positions sont tranchées. Le clash arrive quand on n'a pas les données. Les gens de l'opposition n'ont pas les données qu'il faut pou kapav pran enn desizion. Dakor? Si nou fer enn trev e ki efektivman, kom lider lopozision alepok ti dir, "Anou marye pike, nou fer li ansam," be nou pa ti pou ariv sa sitiasion la. Fransman, mo krwar li. Parski nou pa kapav, nou lopozision, lorski nou pe tande adrwat agos, nou pe gagn bann ti linformasion adrwat agos. Kouma nou kapav pran enn desizion? Mo ti a kontan, mwa, sa kalite desizion la, nou pran li nou tou ansam. Latrev, mwa, mo pe demande, seki ou pe dir mwa, sannla pe dir ferme, lot la pe dir non, lekonomi, et cetera. Mwa, mo konpletman dakor, sa fer depi desam lane dernier, mo ti panse ti bizin fini koumans ouver frontier. Mwa, mo pa dakor, lekonomi inportan. Lekonomi bien inportan, parski le livelihood, nou pena kas, nou pena petrol, nou pena nanye. Nou pou al tann lame ankor. E tann lame, sa vedir ki nou depandan lor tou sa bann pre ki nou pe gagne la. Mo konpletman dakor lor sa wage assistance scheme, et cetera la. Se tre bien. Me sa, se pou palie o depar. Mintnan, nou bizin remet nou dibout. Mo dakor ki nou bizin fer nou lekonomi marse. Lot sitiasion ki inpe dekriye, ena boukou dimoun osi ti dir, nou ti pe atann ki dan le transpor an komin, setadir dan bis, ki nou revinn a enn sitiasion kot ti pou ena mwin de personn dan bann bis. La, nou trouve ke la NLTA inn fer konpran ki bizin gard bann zes baryer. On a beaucoup parlé pour presque rien faire. Et là aussi, la solution peut venir d'ailleurs. You must think out of the box. Si nou kontigne fer prezansiel, setadir bann dimoun bizin al travay sir plas, me nou kapav amenaz bann kreno orer. Donk, bann transpor nou kapav amenaze. Work from home, nou ankouraz tou dimoun fer li. Nou revinn an aryer, ena boukou bwat pe refer zot bann dimoun vinn travay. Revinn an aryer. E sa, mo krwar ki zot pou fer li, parski zot kone kouma pou fer li. Me si ou pran lide bann tou lezot dimoun, ena plizier fason kapav fer sa zistwar transpor la. Pena zis fer kovwatiraz, ankouraz bann dimoun, zot gard zot mask, zot asiz a kat dan enn loto. Ena plizier fason kapav fer li, bann pei inn fer li. Trev, mo pe dir, pa zis pou zer sa pandemi la, me pou zer tou seki va otour, setadir ant le transpor, lezorer, lemedikasion, lopital, tou seki va otour pou ki bann lizinn, pou ki bann biro marse. Lizinn, nou kapav travay avek bann orer diferan. Ou krwar si ou dimann dimoun la, pou pa mor, me selman pou mo kapav donn ou enn saler e ki nou lekonomi marse, olie ou vinn travay 6 er dimatin, ou fini 3 er, nou met ou 9 er, ou fini 7 er diswar, ou koumanse midi, ou fini. Anplis, isi a Moris, li ankor pli fasil, parski donn zot transpor. Laplipar sa bann lizinn la, laplipar sa bann antrepriz la, zot ena transpor. Donk, mo vreman pa trouve kel e le problem. Si ti bizin met sa an plas, petet li ti pou pli difisil. Me li deza la, nek bizin amenaz bann orer. Eski nou a la fin de set gros vag la, parski mwa, mo ti pe dir dan bann konferans de pres isi e ayer ki le pli gro ete devan nou. La, on est peut-être dans le début ou au milieu de la vague. Eski nou bizin atann nou a ke plizier santenn de fami touse par enn dese? Ah wi, wi, nou lor lavag asandant. Mo espere ki mintnan, tou dimoun inn konpran tou sa bann zes baryer la, e ki zot pou al fer zot trwaziem doz de rapel. Bizin pa dir trwaziem doz, enn doz de rapel. E ki nou kapav aplati lakourb. Ou rapel o depar, nou ti pe dir aplati lakourb. Ki fer? Pou pa gagn mor, premierman. Pou ena mwins dimoun pe al dan le servis ospitalie, pou diminie le stres. E taler la, mo'nn koz lor Covid long. Sa pe pann o ne pou arive sa. Tou sa dimoun ki gagn Covid la, zot fatige, zot strese, zot inkie. Mwa, mo konn bann dimoun ki gagne dan bann ONG kot mo ete. Zot pa le vini, ki nou pe fer aster la? Mwa, mo pe fer mo bann reynion parski mo vinn prezidan SAKIM. Nou, nou pe fer nou bann reynion lor Zoom ou Team ou bann lezot platform. Me sa pou arive. Lavi dwa kontinie e se koumsa ki nou dir ke nou bizin viv avek. Viv avek, savedir nou adapte. Nou pa kapav aster la dir, be, ou kone, mo pe fer enn reynion, ou oblize vini, si ou pa vini, mo met ou kom absan. Non, mo bizin amenaze. Ena dimoun si anvi vini, li vini, sinon li lor Zoom. ena boukou klib servis ki fer lamem soz. Ena res kot zot, e mwa, si mo ti ena bann komorbidite, se vre ki mo ena lasans mo pena. Donk, mo pran tou bann prekosion. E mwa, mo ankor ale an prezansiel dan bann sertin landrwa kot aere e ki mo kapav gard distans. Neena Ramdhany, nou trouve ki le parlman inn vot le Cybercrime Bill. Eski lafason pou fer politik, e se lafason ki ou parti fer politik, parski mo trouve ki nou koumans inpe rant inpe dan bann konferans de pres live, ou met ou a la paz, me kan pou koze, pou atak adrwat, agos, kouma, eski pou le mouvman patriotik, sa va sanz inpe lafason de fer lapolitik? Bon, deza, le term harm, nou bizin definir li. Harm, se inpe pli for ki annoyance ki ti ete avan. Harm, ena plizier fason nou kapav fer, fizik, psikolozik, fiziolozik, tou seki ou le, politik. Me kom parti politik, mo panse ki, kom mo ti dir, pa kapav met enn fermtir lor nou labous. Nou la, zisteman, pou partisip plennman a freedom of expression, a donn nou bann lide, parski nou pa kapav ena zis enn son klos. Dakor? Mwa, mo panse ki nou pou ariv bann moman tre difisil e ki sa pou al ankour, pou ena bann zizman. Mwa, mo pa pou sanze, parski mo pa dimoun pou frontal, mo pa dabitid al sit bann non, zoure, dir bann zafer koumsa, parski se pa mo fason, se pa mo karakter. Donk mwa, personelman, mo krwar pa ki sa pou zenn mwa. Dakor? Mo touzour fer atansion. Mo touzour ena enn elegans e enn gan velour kan mo dir bann zafer, parski li pa bon. Mwa, mo pa dakor. Sa fer touzour dimal, mem kan lezot pe fer li ar swa. Mo pa ti a kontan fer mem zafer. Me enn zafer ki mo ti a kontan presize lor sa bil la, sa bann dimoun ki vot sa la dan gouvernman, pa bliye ki zot pou al dan lopozision biento. Pa kone. Fer atansion, ou arm zot la. Fer atansion, ou arm zot. Sa, mo kapav create annoyance, e se normal ki ena enn alternans. Nou dan enn pei demokratik, nou konstitision dir ki nou bizin fer bann eleksion tou le 5 an, e ki, de tout fason, si se touzour le mem ki revien, li vinn enn diktatir. Me se le swa, si le pep anvi, si le pep anvi, wi, mo dakor. Se le swa di pep, hein, se le swa di pep. Me lopozision, si zot, zot al dan lopozision e ki mwa mo dan gouvernman, se normal ki zot osi pou bizin dir bann zafer ki nou fer mal, ki nou pe point out. E ou kone, bann kritik, sa pe et prodiktif osi. Nou kapav dir bann kritik prodiktif, ki ve dir ki nou pe amenn bann sizesion pou ki amelior le sistem. Se pa touzour pou anba lasintir. Nou pa touzour pe tape pou kritike, zis pou kritike. Mwa, mo touzour ena bann sizesion. Dan tou mo bann konferans de pres, dan tou mo bann Me eski ou ena linpresion ke le 10 minis a ki ou pe adres ou a se moman dan konferans de pres, li atantif, li lev telefonn, dir, "Ah, enn bon lide sa. Mo al get enn kout Neena Ramdhany." Mo espere. Se sa latrev politik. Li vini, li vinn dimann mwa. Ah ba wi, mo tande. Me ou kone, dan tou milie, se koumsa. Ou dan enn biznes, mwa, mo ti ena mo lafarmasi. Mo ti ena enn preparatris ki ti dir mwa, "Be, ou kone, madam, si nou met tel prodwi tel landrwa, nou met tel pano, ou sinon ena problem moustik an se moman, ena problem soler, nou met lekran soler la, nou met." Me mo pou dir li, wi, ok, extraordiner. Mwa, si mo pa konn tou. Se sa, se sa lego ki nou bizin tire. Nou pa kapav think out of the box. Parski nou bizin remet nou touzour an kestion. E dimoun pa remet li an kestion, se enn gro, gro, gro defo. C'est ça qu'on appelle l'arrogance du pouvoir, d'avoir le pouvoir. Wi, me kom mo dir, se pa selman o nivo politik. Le pouvwar, sa pe et enn CEO, enn patron, enn ki li krwar li konn tou, e se la ki ou trouve, la ki li tonbe. Sa se bon mo. Neena Ramdhany, mersi boukou. Mersi, mersi Jean-Claude.